Bore da I chi gyd. Mae heddiw wrth gwrs yn noswyl, gwyl yr holl saint. Neu mae yna enw arall ar y noson yma wrth gwrs sef Calan Gaeaf. Ond yn ystod y gwasanaeth heddiw mi fydda ni yn edrych ar y thema o gariad a goleuni. Cydwch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad nefel a sanctaidd, diolchwn I ti am y cyfle I ddod i'ch bresenoldeb di unwaith eto. Fe ganwn ni gan o foliant a mawl I ti. Bydd gyda ni felly drwy dy lan ysbryd, gan yn bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Ond mi ganwn ni Emyr hif 38. Emyr hif 38. A mae hwn eisiau gweithio? Na di, reit. Cariad 3:1 at yr euog ddyn. Cariad heb ddechreuad arno, cariad heb ddim diwedd iddo. Cariad gaeth y clod, tra bo'r nef yn bod. Ac yn y blaen, Emyr hif 38. Cariad 3:1. Salm 146. Molwch yr arglwydd, fy enaid mola'r arglwydd. Molaf yr arglwydd tra byddaf byw, cana fawl i'm diw tra byddaf. Peidiwch ag ymddiried mewn tywysogion, mewn unrhyw un na allweredu. Byddai anadl yn darfod ac yntau'n dychwelyd i'r ddaear.
Ar diwrnod hwnnw, derfydd am ei gynlluniau. Gwynau byd y sawl y mae Duw Jacob yn ei gynorthwyo, ac y mae ei obaith yn yr arglwydd ei ddiw, creawdwr nefoedd a deiar a'r môr, a'r cyfan sydd ynddynt. Y mae ef yn cadw'n ffyddlon hyd byth, ac yn gwneud barn ar gorthymredig. Y mae'n rhoi bara i'r newynog, y mae'r arglwydd yn ryddhau carcharorion, y mae'r arglwydd yn rhoi golwg i'r deillion, ac yn codi pawb sydd wedi ei darostw. Y mae'r arglwydd yn caru'r rhai cyfiawn. Y mae'r arglwydd yn gwylio dros y dieithriaid ac yn cynnal y weddw a'r amddifad. Y mae'n difetha ffordd y digonis. Bydd yr arglwydd yn ternesu hyd byth, a Duw di o Sion dros y cenedlaethau. Molwch yr arglwydd. Gadwch i ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu am i'r rhif 320. 320. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer o mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r India i gyd. Oll yn gyfan ddaeth i meddiant gyda'n Duw. Ac yn y blaen, am i'r rhif 320. Gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Ein tad, o'r hwn yr wyt yn y nefoedd, da ni'n diolch i ti am y cyfle unwaith eto i ddod ata ti mewn gweddi. Rwyt ti mor fawr, mor gryf a mor nerthol, does neb sydd y tu hwnt i ti. Da ni'n diolch mai goleini wyt ti arglwydd, ac nad oes tywyllwch yno ti o gwbl.
A pwysig i ni gofio hynny heddiw, hitha yn noswyl gwyl yr holl saint, lle rydyn ni'n cofio am y cwmwl tystion sydd wedi bod o'n blaenau ni. Fe gofiwn am y cwmwl tystion o'r eglwys yma dros y blynyddoedd, sydd bellach yn ngwres doleini a thgariad di. Mae'n bwysig i ni gofio mae goleini wyt ti heddiw hefyd, gan ei bod ti'n Galan Gaeaf, lle mae'r gymdeithas yn gwthio tuag at dywyllwch a chodi ofn. Graff Iesu'r byd mwyn i bawb, sy'n troi ato fo gael perthynas iawn gyda thi. I rannu yn dy ysblander di, i rannu yn dy gariad di, i rannu yn dy heddwch a obaith di. I arglwydd plant y goleini yda ni. A da ni'n diolch am y fraint ono. Rwyt ti wedi'n galw ni, pob un ohono ni, i ddisgleirio ac i fod yn lampau yn ein cymunedau ni. Ac felly helpa pob Cristion, helpa ni heddiw ym mhob ffordd i ddangos sut i fod yn olau. Helpa dy bobl i wneud pethau da a chyfiawn. Pethau sy'n dy blesio di. Nertha dy bobl i beidio a chael dim i wneud ar math o ymddygiad sy'n perthyn i'r tywyllwch. I arglwydd, fel mae'n dweud yn Effesiau, deffra ti sydd yn cysgu, tyrd yn ôl yn fyw, a bydd gola'r Meseia'n disgleirio arna ti. Nertha ni felly, i ddwyn ar bob cyfle i wneud daioni yn ein cymunedau ni. Dyna ni'n diolch am y cwbl mae'n arglwydd Iesu Grist wedi wneud i ni. O Dduwyn tad cliw, i'n gweddi ni felly. Gan yn bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, neler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau i ni ein dyledio, fel y maddiwn unau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, neithi'r gwared ni rhag y drwg, can ei seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Lawr Henry Road yna, mae'n Ydych chi'n ei ganu am yr rhif 807, os gwelwch yn dda. 807. I does yng Nghrist na dwyrain de, gorllewin gogledd chwaith, gymdeithas gref o gariad sydd yn un drwy'r ddeiar faith. Ac yn y blaen 807.
Dwi am ddarllen dim ond tair adnod byr o Effesiaid 5. A fel hyn maen nhw'n mynd. Felly dilynwch esiampl Duw, gan eich bod yn blant annwyl iddo. Dylech fyw bywydau llawn cariad, yn union fel gwnaeth y Meseia ein caru ni a marw yn ein lle ni. Rhoddodd ei hun fel offrwm ac aberth oedd yn aroglyn hyfryd i Dduw. Ar un adeg roeddech chi yn y tywyllwch, ond bellach mae golau'r arglwydd yn disgleirio ynoch chi. Dylech chi fyw mewn ffordd sy'n dangos eich bod chi yn y golau. Pethau da a chyfiawn a gwir ydy'r ffrwythau sydd yn tyfu yn y golau. Gwnewch beth sy'n plesio'r arglwydd. Ond mae heddiw, wrth gwrs, fel dywedais i yn gynharach yn noswyl, dydd yr holl saint, a hefyd yn Galan Gaeaf. Mae gwyl yr holl saint yn wyl Gristnogol, sydd yn cofio, wrth gwrs, am Meirwan, y saint a'r Merthyron sydd wedi bod yn yr eglwys dros canrifodd. A chyfle i weddio drostyn nhw ydy'r hyn. Mi fydda rhai traddodiadau Cristnogol yn goleuo canwylla ac yn ei gosod nhw ar feddau mewn mynwentydd yn ogystal. Ond mae yn gyfle i nina hefyd gofio am y cwmwl tystion sydd wedi bod o'n blaena ni ac i ddiolch i Dduw amdanyn nhw. Ond mae heddiw yn benodol hefyd yn anffodus dros y blynyddoedd diwethaf wedi mynd i edrych fel hyn. Yn anffodus neu anffodus, gewch chi ddewis. Rhesi o blant yn gwisgo fyny fel y diafol, vampire pwmpen neu ysbrydion, yn y gobaith o gael dada. Chi'n gwybod beth i dada? Beth chi'n dweud efo ni'n losin? Ie. Ond dyna mae'r diwrnod yma yn ei olygu i filiynau o bobl o deuluoedd ar draws y byd heddiw. Doeddwn i ddim yn eithriad pan o'n i'n fychan. Gorfod mynd i ddisgos Nadolig yn yr ysgol. Ond wrth gwrs, mae diwrnod fel heddiw wedi'w droi yn ddiwrnod o godi ofn yn ogystal yn dydy. Yn 2019 fe wariodd Prydain, gwrandwch yr enw, 474 miliwn ar ddillad Calan Gaeaf. Mae hwnna'n swm eithriadol uchel. 474 miliwn.
Ond wrth gwrs, mae o wedi troi yn dydy yn wyl Americanaidd bron o bod, sy'n pwysleisio'r tywyllwch a'r dychrynllyd gan orfoleddu mewn ofn a marwolaeth. A mae'r dathliadau yma yng Nghymru hefyd yn cynyddu blwyddyn ar ôl blwyddyn ar ôl blwyddyn. Fel eglwysi rydyn ni'n naturiol, yn gallu fod yn bryderus am y sefyllfa. Ac yn aml iawn, yr hyn da ni wedi bod yn gwneud ydy jyst anwybyddu fo'n gwybod gwbl. Ond dros y blynyddoedd diwetha, mae eglwysi a Christnogion hefyd wedi bod yn gwthio un peth yn benodol, sef goleini. A goleini Crist yn benodol wrth gwrs. A chael cyfle felly i rannu yr efengil a chariad Crist mewn partion cwmpen, tebyg i hwn, sydd yn rhoi ogwydd Cristnogol i'r noson hefyd yn hytrach na yr ofnus a'r dychrynllyd felly. O'n i'n darllen o Effesiaid 5, jyst rwan. Y teitl da ni'n gael, wrth gwrs, yma'n hyn ydy Byw fel mae Duw eisiau ni fyw. Byw fel mae Duw eisiau ni fyw. Felly dilynwch esiampl Duw gan eich bod yn blant annwyl iddo fo. Dylech chi fyw bywydau llawn cariad, yn union fel gwnaeth y Meseia ein caru ni, a marw yn ein lle ni. Byw bywydau llawn cariad felly ydy'r arweiniad cyntaf. Sut gariad oedd cariad Crist? Sut gariad oedd cariad Crist? Os rhywun yn gofyn i ni ddisgrifio cariad Crist yma bore yma, beth sa'n ni ddeitha nhw? Ydych a phoeni, dwi ddim yn mynd i fynd rownd bob un ohonych chi'n gofyn be mae cariad Crist yn ei olygu i chi. Ond mae o'n bwysig bod ni yn gallu atab y cwestiwn yma. Mae o'n gwestiwn pwysig oherwydd mae rhaid i ni wybod sydd beth yw cariad Crist cyn y gallen ni garu eraill. Mae yna stori dwi'n ei ddeud o hyd nes i ar ei draws i. A falle bod fi wedi deud hwn wrthych chi ar Zoom un tro orach. A mae'n bwysig i heil a hadrodd. Roedd y diwynydd Charles Spurgeon wedi dweud stori am bregethwr oedd wedi mynd i gerdded yn y wlad. Ac roedd sychad arno fo ac felly nath o giro ar y drws y ffermdy cyfagos. Ac nath o siarad efo ffarmwr ac fe welodd ar dop y beidy wyndfyn, ceiliog gwynt, ac ar y ceiliog gwynt y geiriau Duw, cariad Duw yn ymddangos. A fe ddwedyd wrth y ffarmwr, wel, dyw hwnna ddim yn ffordd dda iawn o sôn am gariad Duw. Dych chi'n meddwl bod cariad Duw yn troi yn unfan, bod o'n wishy-washy. A fe ddwedodd y ffermwr wrth gwrs na dim dyna be mae hwnna'n ddeud. Be mae'n ddeud ydy cariad ydy Duw, diom ots pa ffordd mae'r gwynt yn chwthu. Hynny ydy mae cariad Duw yn aros yr un peth. Yr un peth ydy o ddoe, heddiw ac yforynda. Mae cariad Duw yn gadarn trwy yn harglwydd Iesu Grist ni. Ond a gan plant dwi'n methu gael allan o'm mhen ers wythnos bellach. Dwi'n pan gennych chi gan yn stuck yn eich pen a ia, diwrnod cyntaf ma'n reid, ond pan mae'n mynd i'r ail ar trydydd diwrnod. Ond y gan yma ydy, mae'r gan wedi addasu dros y blynyddoedd diwetha i fod yn political correct. Ond dyma be mae'n dweud, os wyt ti neu os wyt Wyn,
yn fachgen neu yn ferch, Duw ath gar. Os wyt denau neu yn dew, unau'n dal neu'n fyw fyr, Duw ath gar. Mae'n caru pawb sy'n hapus, mae'n caru pawb sy'n drist. Beth gar os wyt ti'n teimlo dda neu hyd yn oed yn drwg. Sut bynnag wyt yn edrych, beth bynnag fydd i'n neud, Duw ath gar. Mae'n well i ti gredu. Duw ath gar. Felly bod chi'n canu honna yn eich penna wrth i mi ddarllen y geiriau fanna, fydd am styc yn eich penna chi fyd am wythnos oedd gobeithio. Ond, mae o'n gan arbennig i gael styc yn eich pen yn dydi. Am gan i blant ganu wrth iddyn nhw dyfu'n y ffydd. Diolch ots sut maen nhw'n edrych neu beth ydy'w hymgylchiadau nhw bod Duw yn eu caru nhw. Un o'r adnodau, da ni'n gyfarwydd iawn ag o dir un yma, ydy mae Duw wedi caru'r byd gymaint nes iddo roi ei unig anedig fab. Mwyn i bwy bynnag sydd yn credu yno beidio mynd i ddistryw ond cael bywyd rhagwyddol. Ia pen llanw cariad Duw oedd ei Grist dod i'r byd ac iddo fynd i'r groes ar yn rhannu am ei fod o'n yn caru ni. Fe garodd Iesu heb gyfri y gost, fel yr oedd o'n modlon marw trosta ni. Dyna chi gymaint o gariad sydd gan Dduw tuag ato ni. Mae o'n gariad achubol, mae o'n gariad anhunanol yn dydi. Nath rywun ofyn i mi wasanaethu yn eu priodas nhw. Ac nabod y ferch yma o ysgol. Siawad ffôn. Haia Dylan, sut wyt ti? Ti'n iawn? Iawn, diolch. O, ti'n gwybod be, ia? O'n i'n meddwl, swn i'n ffonio chdi achos bod chdi'n brist dwi'n, ia. Dwi'n meddwl sa chdi'n prodi fi. O reit, chdi a pwy. Ac gwrdd ar ôl trafod, dyma hi'n dweud, dwi di ffendio reading. Ac dwi'n gwybod os ti'n gwybod o, Corinthians 13 neu beth, ia. O ie, cyntaf Corinthians 13. Penod am gariad. O ie, ti'n gwybod pethau ma'n dod. Ond bron iawn 90% o'r amser mewn priodasau, mi fydd y darlleniad yma yn cael ei darllen. Cyntaf Corinthiaid 13. Dwi'n gofio y ferch yn deithau, o, mae hwnna'n hir yndi. Yndi. Mae'n sôn am gariad, so ti'n mynd i eistedd fan'na gwrando ni gyd. Ond mae cyntaf Corinthiaid yma'n hyn, mae cariad yn amyneddgar, mae cariad yn garedig, dydy cariad ddim yn cyndigenu, dydy ddim yn brolio ei hun ac yn llawn o hyn ei hun. Dydy cariad ddim yn gwneud pethau'n weddus nac ymynnu ffordd drwy'r adag. Dydy o'n digio ffwdi, ond fod o'n anghofio pan mae rhywun wedi gwneud cam. Be mae'r apostol Paul yn ei ddeud yma ydy, heb gariad mewn gwirionedd, da ni ddim byd. Waeth i chi bacio'ch bagia a mynd adra ddim os nad oes gennych chi gariad. Ond y math yma gariad hefyd ydym ni'n chwilio amdano fo mewn byd toredig. Dyma math o gariad y dylan bywyda ni fod yn llawn ohono fo, sydd yn efelychu cariad Crist fel mae Effesiaid yn gofyn i ni wneud. Gallai ddim llai na cyfeirio wrth gwrs at y gynhadledd sydd yn digwydd yr wythnos yma yn Glasgow. COP26. Ac di ond y bore yma, fatha e-bost drwad gair gan Greta Thunberg. Nid bod Greta di e-bostio fi'n bersonol, fi ddechrau meddwl hynny. Ond wrth gwrs,
os da chi yn dilyn pethau sy'n ymwneud â newid hinsawdd, wrth gwrs, mae'r e-byst yma dod drwodd. Ond am ddarllen jyst ychydig yma'n hyn o'r hyn mae'n ei ddeud i arweinwyr y gwledydd, two world leaders, a'r gair mae'n ei ddefnyddio ydi betrayal. That's how young people around the world describe our government's failure to cut carbon emissions. This is not a drill, it's a code red for the earth, meddai. Millions will suffer as our planet is devastated. A terrifying future that will be created or avoided by the decisions you make. Dyna i chi e-bost i sobri rhywun ben bora. Ond nid heddiw yw'r amser i ni roi cariad ar waith. Gwyddwedodd Greta, dwi'n siŵr y geiriau yna, mae o'n ymddangos yn flin, allan o gariad hefyd. Yn poeni, wrth gwrs, am y ddeiar, a poeni am y bobl sydd yn byw arno. Mae yna gyfle heddiw i ni roi ffydd ac i roi cariad ar waith. Mae cariad bob amser yn amddiffyn, medda'r Apostol Paul. Bob amser yn credu, bob amser yn gobeithio a bob amser yn dal ati. Ia, ond nid galwad ni oherwydd ein bod ni yn caru'r arglwydd Iesu ac oherwydd ei fod o'n yn caru ni. Ydy'n bod ni'n codi'n llais. Mi ystynwn ni law am ein bod ni'n caru. Mi newidiwn ein ffordd o fyw oherwydd ein bod ni'n caru. A dyna wedi profi cariad yw felly lle ni ydy i ddangos y cariad yna ag eraill. Wrth ddod i fewn, mi o'na galona bach papur a canwylla ar gael. Os da chi ddim wedi cael calon bapur, na mae gyda fi rhai yn y fan yma, ac i'r rhai na chi sy'n ar y Zoom, peidiwch â poeni os da chi isio calon bapur, mi wna i bostio calon bapur i chi. Ond beth swn i'n licio i rhai ar Zoom wneud ydy gwahodd chi i ysgrifennu ar y chat. Ond ar y calon bapur yma, da chi wedi cael beiro hefyd, neu bod gynnach chi feiro. Dwi'n rhoi chydig o fynydau i chi rwan, jyst i feddwl am beth ydy cariad. Be mae cariad efallai yn olygu i chi. Neu sut mae cariad at eraill, sut mae hwnna, rhoi hwnna ar waith felly. Fel unigolion, fel eglwys. Efallai bod chi'n gallu meddwl am adnod neu emyn neu weddi, os liciwch chi. Dwi'n mwyhodd chi ysgrifennu be bynnag ydych chi isio ar y calona yma rwan, ac i'ch eitha sydd adra i ysgrifennu ar y chat felly. Rhaid ychydig o funudau chi i wneud hynny. Mae'n croeso i chi siarad efo'ch gilydd hefyd, os da chi eisiau. Os da chi ddim hefo calona, rhowch eich dwylo i fyny a ddoi a calon i chi. Chi ddewis eich lliw. So rhywun ar eisiau calon, dyna ni. Chi ddewis eich lliw. Rhywun ar eisiau calon. Rhaid rhyw hanner eiliad arall i chi. Hanner yn unig hyd yn oed. Dwi'n gwybod os dwi'n gallu cyfri hanner eiliad. Diolch i chi ar Zoom hefyd am gyfrannu ar y chat. Dwi'n gweld nhw fan hyn. Gwna i ni trosglwyddo rhai sydd ar Zoom ar y calona bach yma.
Nes ymlaen wedyn. Dyna ni. Diolch o galon i chi am ysgrifennu ar y calona yma. Mi gewch chi adael y calona ar eich sedd wrth i chi ymadael nes ymlaen wedyn. Mi fyddai'n casglu nhw ac yna gyfle i ddangos nhw wedyn felly. Yr ail beth, wrth gwrs, o'n i'n darllen yn gynharach o Effesiaid, oedd y dylen ni fyw mewn ffordd sydd yn dangos eich bod chi yn y gola. Sy'n dangos eich bod chi yn y gola. Ac fi ysgrifennodd Paul Lythyr i Gristnogion yng Ngwlad Groeg ac i Thessaloniaid. Ac fe ddwedodd o hyn, plant y goleini ydych chi i gyd. Plant y goleini, plant y dydd, medda fo. Da ni ddim yn perthyn i'r nos a'r tywyllwch, felly rhaid i ni beidio bod yn gysglyd fel pobl eraill. Gadwch chi mod yn effro ac yn sobor. Gadwch i ni fyw'n gyfrifol, wedi'n harfogi gyda ffydd a chariad, a'r gopaith sicr y cawn ni'n hachub. Ia, be ydi byw fel plant goleini, dwedwch? Plant o goleini, pobl yn perthyn i'r dydd. Mi rydyn ni'n gwybod fod yna gymaint o drais yn ein byd ni, gymaint sydd yn dinistrio. Mae yna gymaint sydd yn y tywyllwch, mae yna bethau sydd yn anfoesol yn ein byd ni. Mae yna gymaint o dlodi yn ein byd ni sydd yn plymio'r ddaear yma yn fwy feithi dywyllwch. Yn anffodus, dros y blynyddoedd bethaf, da ni wedi gweld mwy a mwy yn dod o'r tywyllwch yn ein byd ni. Ac ydy hynny oherwydd y cyfryngau cymdeithasol bod ni'n gweld hynny'n fwy amlwg yn ein cymunedau ni ac ar draws y byd efallai. Boed unigolion yn dreisgar neu yn dinistrio, cwmnïau yn gallu bod hefyd yn ogystal. Am o'n i yn neu Affrica, mi ges i gyfle i ymweld â chymuned. Roedd yna gwmni enfawr wedi dod i fewn i'r dref. Na i'm dweud enw'r cwmni, ond dwi'n siŵr fe ddeith y cwmni'n amlwg i chi wrth i mi egluro. Ond mae o'n gwmni rhwngwladol mawr felly. Ac be nath y cwmni ond cyrraedd y gymuned, drilio i fewn i'r ddaear a chymryd y dŵr ffres i gyd o'r graig felly. A throi y diod hynny, y dŵr yna'n diod ffusi mwyn i hanfon ar draws y byd i gyd. Wrth gwrs, oedd yn ymddangos bod yna waith i'r bobl lleol. Ond ymhen chydig o flynyddoedd fe sychodd, wrth gwrs, y dŵr, a'r croman o ddŵr oedd yn y graig, ac wrth gwrs fe adawodd y cwmni. Gan adael y gymuned hynny heb ddŵr, ac wrth gwrs, erbyn heddiw ydy'r gymuned yna bron ddim yn bodoli, oherwydd dyn nhw methu byw yno. Fe ddedodd rhywun wrthai oedd yn edrych ar yn hôl ni yn Affrica. Mae rhaid i ni dynnu'r sylw pobl at hyn. Mae rhaid i ni daflu goleini ar faterion fel hyn.
yn tynnu sylw a chodi llais yn erbyn y drwg sydd yn digwydd yn erbyn y bobl o'r gymuned leol felly. Yn codi'n llais dros gymunedau o'r fath. Ac un enghraifft oedd hwnnw. Dwi eisoes wedi sôn am Iesu Grist fel goleini'r byd. A dyna fyddan ni yn ei ddathlu heddiw wrth gwrs yn ogystal. Mae un o ganeuon Garth hefyd yn sôn am gynnau canwyll yn y caddig. Ac fel hyn mae'r bennill yn mynd, cynnau ganwyll yn y caddig, dal ei fflam yn uwch o hyd, fel bod golau cariad Iesu yn disgleirio dros y byd. Mae yna bartion pwmpan i gael fel o'n i'n deud ar y cychwyn. A bod yna Gristnogion heddiw yng nghanol tymor Calan Gaeaf ac yng nghanol y tywyllwch yma, bod pobl yn mynd i atgoffa'n cymunedau ni o'r goleini mae Iesu Grist yn gallu gynnig. Y goleini da ni yn ei gario gyda ni o un lle i'r llall. Mae ganddoch chi ganwyll, os ydych chi ddod i fewn, neu os ydych chi ddim efo canwyll, mi gewch chi'n ar y ffordd allan. Dyna ni ddim yn mynd i danio'r ganwyll yma y bore yma, ond dwi'n eich annog chi i fynd ag o adra a chynna'r ganwyll heno i atgoffa'n hunan o leini'r byd, Iesu Grist, sydd yn dod â gobaith a chariad, nid tywyllwch ac ofn. Os ymunwch hefyd i weddio dros y cwmwl tystion sydd wedi bod o'n blaenau ni. A wnaeth yn siŵr ein bod ni'n gallu rhannu'r newyddion da am Iesu Grist hyd heddiw. Mi fyddan ni'n gorffan yn haddoliad heddiw drwy ganu ym Rhif 871. A fel hyn mae'r bennill ola yn mynd, a dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn ac yn amserol iawn y bore yma. Gwna ni yn lampau doleini, lle bydd y tywyllwch a thrais. Gwna ni'n gyhoeddwyr dy obaith fel clywo'r bobl dy lais. Dis gyn i ddeall o'r newydd holl ystyr cariad at frawd, dyro dy gariad i'n clymu, dy gariad di. I gloi'n gwasanaeth felly, gadwch i ni droi at emyn 871.
Gadwch i ni gloi drwy ddweud y gras i'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. A ddo gyda ni o.